Tou bann dimoun ki pe ekout mwa azordi, mo remersie zot pou zot latansion. San pli tarde, mo ti a kontan ki nou fer enn ti refleksion e mo partaz ar zot sertin size ki mo panse tre inportan. E le size prinsipal ki mo ti a kontan aborde azordi, se sa problem ki ena ant Palestinn avek le konfli avek le gouvernman izraelien. A Lil Moris, sa finn fer et size daktialite avek la manifestasion ki ti ena a Port-Louis dimans dernie. Me malgre ki ena enn sese-lefe ki finn et aple par Lezipt e ki finn aksepte par tou bann parti konserne, malgre sela, li neseser ki nou analiz seki finn arive, pa di pwennvi neseserman palestinien ou izraelien, li neseser ki nou analiz la reaksion di gouvernman morisien lor sa size la, ou le mank de reaksion lor sa size la. Les mo dir toutswit, avan ki nou rant dan bann detay, ke le size di konfli ki ena ant le pep palestinien e le gouvernman e ladministrasion izraelienn n'a rien à voir avec la religion. Se sinpleman enn dominasion ilegal, inimin, ki inpoze par ladministrasion izraelienn. Mo pena nanye kont lapopilasion izraelienn. Mo pena nanye kont lezom e lefam e lezanfan izraelien. Me par kont, nou tou ansam, mo sir ki nou bizin kondann lafason ke larme izraelienn, le dirizan izraelien ont ordone bann atak kalkile ki finn koz bann pert de vi ki ti kapav evite, e tou sela, mo ankor pe poz mwa lakestion, parey kouma ou, au nom de quoi ? Se sirtou pa au nom de la religion, se sirtou pa au nom de sa. Alor, les nou pa diviz nou o debi de sa bann zafer ki mo anvi partaz ar ou la. Alor, ou kone, mo finn, parey kouma ou, soke par le nonb de bann zanfan ki finn desede dan sa konfli ki finn fek arive la. Bann atak inimin, bann bonm ki finn exploze, anvwaye par larme izraelienn, de priyer a la moske Al-Aqsa interonpi par larme izraelienn, bann dimoun ki ti pe fer lapriyer pe gagn kout bal, pe blese, pe segne, bann vie dimoun retrouv zot dan bann moman difisil e penib, bann batiman pe exploze, bann debri pe tom lor bann zanfan, lezanterman pou de santenn danfan, bann inosan, enn atak ki finn fer par larme izraelienn san pran an kont le danze ki sa kapav konporte pou bann inosan, li kler ki Izrael finn fote, li kler ke ladministrasion e le dirizan izraelien koupab de krim kont bann inosan. Ayant dit cela, nou revinn lor seki mo ti pe dir ou taler la, la nesesite pou analiz seki le gouvernman morisien finn fer dan bann moman koum sela. Les mo, avan nou kontigne, fer ou ekout enn bann gran parol enn gran dimoun, Nelson Mandela, ki enn sertin moman dan so lavi, li ti komant lor kouma eski nou, antan ki enn pei, ou kouma li, antan ki organizasion, l'ANC, le African National Congress, kouma ti bizin reazir. E ti ena enn zournalis amerikin ki ti pe poz li bann kestion e ti pe dir li, "Me kifer ou, Nelson Mandela, ou pe remersie Yasser Arafat? Kifer ou remersie Fidel Castro? Kifer ou remersie enn dimoun kouma Muammar Kadhafi?" E tou le trwa, se bann, a lepok, lennmi Dezeta-Zini Damerik. E la, Nelson Mandela vinn dir li dan enn diskour ki finn vreman mark listwar. Li dir, li pa neseser parski bannla to lennmi ki bannla neseserman mo lennmi. Parski pou li, li inportan ki lafason ki nou reazir vizavi nou prosin, nou pran an konsiderasion kouma lot organizasion ou lot pei finn reazir vizavi de nou. E dan se ka presi pou Nelson Mandela, li ti dir ki li remersie Yasser Arafat, li remersie Fidel Castro e Muammar Kadhafi, parski kan ti bizin enn soutien, san fer sanblan, ouvertman, e donn zot bann resours pou lager kont apartheid, pou lager pou zot liberasion an Afrik di Sid, sa trwa dimoun la finn la a zot kote. E li toutafe normal ki li remersie zot, parski kan ti dan bann moman difisil, se te bann dimoun ki finn la pou l'ANC, la pou bann dimoun ki finn anvi liber zot de lapartheid. Les nou ekout Nelson Mandela e nou gete ki exakteman li partaz ar nou lor la. We are grateful to the world for supporting our struggle. But nevertheless, we are an independent organization with its own policy. And the attitude of every country towards, our attitude towards any country is determined by the attitude of that country to our struggle. Ki latitid Izrael ti ete vizavi de Lil Moris kan nou ti bizin le soutien de la kominote internasional pou ki nou lager kont lakolonizasion de nou Chagos, ki apartenir a nou? Ki latitid Izrael ti ete? Ki latitid sa pei la ti ete kan nou ti bizin so koudme, nou ti bizin le koudme de tou lemonn pou nou aret lakolonizasion de Lil Moris, pou nou met enn term a lokipasion ilegal de Chagos par le Royaume-Uni e par the United States of America? Ki latitid Izrael ti ete? Poz ou lakestion. Eski Lizrael ti vot an faver de Lil Moris ou eski li finn vot dan enn sertenn manier ki al kont lintere de Lil Moris? Les nou get enn kout. Mo pe montre ou la enn dokiman ki montre ou ki bann pei ki finn vot pou nou e ki bann pei ki finn vot kont nou. E ou trouve dan sa dokiman la ke Izrael finn vot kont lezintere morisien. Pa enn fwa, de fwa, kan finn bizin so soutien, li finn side li, e listwar pou rapel, kont lezintere de Lil Moris. Par kont, a sak lokazion ke lorganizasion l'OLP ou le PLO finn gagne pou li pronons li lor sa size la, li pa finn ezite, lepep palestinien ek so bann reprezantan pa finn ezite pou donn zot soutien a la liberasion de Chagos e pou met enn term a la kolonizasion de Lil Moris e pou ki nou, kouma nou ti pe dir, ki lindepandans de Lil Moris li vinn konple. Alor, d'in kote, ou finn gagn le soutien du pep palestinien, de lot kote, ou finn gagn le vot izraelien ki klerman ti al kont lintere nasional de Lil Moris. Li panse li inportan ki nou rapel sa. Me kouma eski nou finn reazir? Eski nou finn swiv lexanp de Nelson Mandela? Eski nou finn gagn le kouraz debout e dir, nou pran not ki ou finn vot kont nou? Me dan bann moman kot nou, aster la, nou bizin rekonet ke lepep palestinien finn soutenir nou koz, malgre sela, eski nou finn soutenir zot? Ou eski nou pa finn ena le kouraz pou pran parti ou pran pozision? Eski fer mo pe dir ou sa? Get sa let ki le gouvernman morisien finn fer le 12 me 2021. Les nou get sa let la bien. Olie de fer mansion ki ena bann violasion de drwa imin, ki ena bann inosan pe mor parski larme izraelienn pe atak bann inosan san okenn rezon a la moske Al-Aqsa, sa let la mem pa fer mansion la moske Al-Aqsa. Le gouvernman morisien mem pa pran pozision pou lokipasion ilegal de East Jerusalem. Li mem pa dir ke le gouvernman izraelien, ladministrasion izraelienn bizin retourn a Palestinn tou sa bann teritwar ki li pe okipe de fason ilegal. Dan sa let la, li mem pa dir ki bann konstriksion ilegal ki pe fer dan bann teritwar palestinien bizin arete. Li, okontrer, swazir enn langaz kot li pe pas diber avek Izrael e anmemtan li anvi pas bon avek Palestinn. Sa montre ou ki klerman sa gouvernman ki nou ena dan Lil Moris la, li pena okenn kouraz pou asim enn politik etranzer an tout indepandans, kouma enn Eta souvrin bizin fer, kouma Nelson Mandela finn dir bizin fer. Alor la, mo poz mwa lakestion, kifer le gouvernman morisien pe azir de la sort? Les nou ankor enn fwa get seki Nelson Mandela dir nou lor sa size la. We identify with the PLO because, just like ourselves, they are fighting for the right of self-determination. Ziska enn zafer osi sinp ke sa, sa gouvernman la pa konpran. Nelson Mandela dir ou ki zot soutenir le PLO parski bannla pe lager pou zot liberasion, pou zot kapav gagn enn Leta pou zot mem, pou zot kapav regagn bann teritwar ki finn pran de fason ilegal. Se sa le konba du pep palestinien. E se sela osi le konba de l'ANC o moman ki ti bizin liber li de l'apartheid. E se sa osi le konba de Lil Moris, kan nou pe anvi ki nou lindepandans li konple e ki lakolonizasion britanik nou met li deryer nou e ki nou kapav liber tou nou teritwar dan so totalite. Me, malerezman, pou bann rezon kler, klerman pa pou bann proteksion de drwa imin, pou bann rezon komersial ou ot, sa gouvernman la pa fouti pran enn pozision o nom du drwa de lom. Les nou get ankor enn fwa enn lot komanter ki Nelson Mandela pe fer. Like the Gaza Strip, the Golan Heights, and the West Bank. We don't agree with that. Those territories should be returned to the Arab people. Nelson Mandela nepli ar nou, me bann parol ki finn partaze ar nou, sa bann parol la pou kontign reste. E mwa, mo panse ki nou bizin servi sa bann leson la kom exanp, ki nou bizin aprann de bann parol koumsela. Le kouraz ki li finn ena pou dir seki li panse san okenn ezitasion. Le kouraz ki li finn ena pou asiz dan Lezetazini Damerik, kan li ti bizin zot soutien pou ki li kapav repran le pouvwar, ki li kapav rekonstrir lekonomi sidafrikenn. Malgre sela, li pa finn fer politik, li finn swazir de se met du kote de la zistis e de la verite. Me par kont, isi, nou ena enn gouvernman ki li pou koz enn kalite koze sinpleman parski li anvi fer plezir enn pei. Li pou atak ou parski li pe dir ou, ou pe fer bashing parski ou pe kritik enn lot sitiasion ki inplik enn lot pei. Li pou osi sanz so koze, mem si li totalman opoze avek le langaz ki li tenir avek lot pei la, parski li pena enn fil kondikter, li pena prinsip, li pena dignite, li sinpleman enn dimoun ki sanz direksion, depann kot divan ete e depann kot so lintere trouve. E vwala, mo panse, kifer mo panse li ti neseser mo partaz sa ar ou. Parski mo panse inn ariv ler pou ki Lil Moris, bann Morisien ek bann Morisienn, zot kapav revey zot. Mo finn servi sa lexanp Palestinn la, avek sa soufrans sa popilasion la, Mo finn servi sa kom lexanp parski mo anvi demontre ou ke parfwa dan nou lavi, on est appelé à prendre connaissance de ce qui se passe autour de nous e ki nou kapav pran bann desizion ki inportan, parski tou seki pe arive dan lemond, sela nou konsern. E si nou refiz pran aksion, si nou refiz pran pozision, se nou ki pou soufer dan lavenir. Li kler ki azordi, nou pena enn gouvernman ki kapav fer Lil Moris et fier d'et Morisien. Li kler ke sa gouvernman la pa konpran ki savedir les paroles de notre hymne national, "As one people, as one nation, in peace, justice and liberty." Les nou terminn sa partaz la avek bann parol Nelson Mandela, ankor enn fwa. For anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation.